Hais lus ncuav pog kuj yog ncuav pog pob ncuav thiab. Ob niag ncuav si mas. Yog tsa yeej yog lub mas laj yom. Lawv muaj ib vum no mas av ncuav kiag, ib niag Hmoob kiag, ob niag rog ob niag nyuam coj mus tom tsev tshuaj lawm. Los txog ncuav nco tsheb cab txawv tag hais tsis yeej no mas cwj them nyiaj ncuav no mas. Lại giúp chị cái. Đấy, cô ấy về rồi đấy. Cô tí. Này, em bảo anh em làm quay làm gì, người ta đang bị như thế mình quay làm gì? Quay xem. Xem cho anh em đứng xem rồi còn quay nữa. Đấy nha, xem nào.